Hi friends song. Hi no hi ang ani vlog video phaiboka norok ani video soya khlai nai tongdi hingkai je ana hamjanai rok like khlai di tei comment khlai di subscribe khlai na ta pogi jara channel ko tang kai hingkai norok na ang tini ani shopping khlai mani phunungnai jani shopping nai tongdi friends song. Guys ro ang kabuno no ani Durga Puja ni shopping khlaimani phungnai ang to town dogo city dogo thangja ang shopping no khlaiya ang hangkai sobsomay online ni mangno ang shopping khayo online ni hingkai dam to ro kuno khlaina nangi mane ko ko banglaina nangiya dam to ro khlaina nangiya hingkai ja hamjamai naiya kono nahari mano aboni bagwi no ko ang Pujani, Durga Pujani shopping khlaimani abo norok no phuduknai norok sara saja ya norok nai di friends song norok no tabu ang ani Durga Pujani shopping khlaimani ri rok na harmani abora ang norok no phuduknai norok nai di nara nai thona nai khia jodi nai khia hai to nai khia hai kono ang hai to kisa dam rok nai kisa hom som rok no nai na harmani hamjakoni na harmani tai tabu norok na ang phuduknai ani Durga Pujani shopping ko ang hai to online na mangno shopping khlaio ko offline no hingkai dam dorok khlai pani khata ja dongo online hingkai online shopping hingkai kuno bezal gurui rang didi naruki obo hingkai naiye ya kono na harmanu guys bari ang norok ani serai ani baby ani baby ni ko khulunai norok no bo hingkai obo mo hamjabi na harka obo hingkai kam sudu iko bo obo kaisi hamjabi na harka iko obo chokpaya ko binite duita tongo pen kaisa tongo gaite obo ni bisingo sumjanai genji tongo bini amsuksa rikha ko obo chokpaya ko te kainoi ko obo kaisa chokpake bini hingkai tabuk ani hingkai normal lungai iko ani hingkai kurti obo kurti mia nai mani tangoi doka anggo tabuk kaham lungai kurti na harmani ani simple mangna ang hamjago ang simple iri mangna hamjago simple na hariko mane ani boys by musangri mane ang by musangri oina ang na hariko ko tapos opti mangsung layo short kurti iko gola khautui omo hai gola simple gola no kono bisiri kore ori yakso to gola ko abono sajagina haka joto jagani use khlai mano joto jagani summano obo bazaro ko summano jekono jaga summano obo town shopping khle to summano okay এটা হচ্ছে সুন্দর রঙ obo hingkai red color obo hingkai red color ni iko obo short kurti no red color ni obo oka niau nai ni sokaya kali kolok nai payoi kaisa dama ni bagoi bisa angkau to kabukai ni mani hayu to kaiko obo hingkai obo hai golam timobo omo bo kuno bisiri kei omo bo iko botam to aro te design golamo abo yakto kolok no iki yakto kolok red color keri ko hnoi red color kaisi na harmani iko khub hamjaka an simple mamung na haro an je kuno jaga chunu mane simple ri hikai aboni bagoi simple na haka okay obo hingkai jeans obo hingkai jeans iko obo hingkai jeans obo short kurti bai kana hine mo jeans kaisa na harka iko size kotor no dijan harka
jeans short kurti be kanani hinai nahar mani omo asom color nahar ka te kubun color hingga ani tongo blue color tongo white color tongo aboni baga ang black color nahar ka black bongsu ya obo black bos soi black hinjai omo omo color no choice khlai nahar ka aga friends te ani te duita phaila tongkho te ani kurti kaisa hingkai eko kaisa phaila tongkho ani kurti kaisa hingkai top kaisa nahar mani irigene be kanani hinai obo sokpaya ko hingkai sokpaya ngai noro khulung maya te kaisa kurti tongo kurti set nahar mani ang obo hingkai obo bo je kono jaga kani mano simple bisingono kisa kas khlaija hingkai ang abona hamjabene hamani turu iko friends obo khai tolani obo salwar obo hai dije nihi tola kas khaija omo hingkai amo yellow white no hinjago omo ya elastic obo hai dije obo tolani suit no color nanti color rawasya kanai ya hina harmani oke ko sakane hite simple no simple le bisingo mangna haru to no ko obo kai kola mutu kola hingkai kas khlaija hingkai iko bini yak to kas khlaija obo hai no iko set kai kas khlaija obo kasin hamani hingkai iko kola harus hingkai osuno friends te kaini sokpaya ko te ani baby ni kaini sokpaya ko hingkai iko pujani shopping eri jara থেকে পাইখা mai tabu jeta kicha nangmani sajomo mani rok kicha misa paina nango hingkai gada rok clip rok bokne khajana rok kicha painani haipono tongo tongkhano pujani kicha eri bai setni ri painani hini tongo abo shopping khaipuru ang khonmai norongno ang jepuru thangoi bazar thang shopping khlaio town thang shopping khlaio apro nang video thainai video blog video tisanai tisau thorna ang tam paite pujani ri paima to pulu kanorno sok paya kongkai ri gene ba kangsa paika ang ri gene hingkai sudu jore chini ri takja yago takjak manino ri gene obo hingka ang ani bara nogo aro khwayo paiman bala hingkai bara nogo kai thaija obon baga ang no phungmalia takta ang ani nogo thaija obon bagoi nang ri gene phungma yang toka khub nai toka amo color simple no mane color tan menani ekdom light color ya color kicha madani hekono jori tama bagai nai thok chili ngu nogo color kicha komok ni no ang raha kata kleke ri gene kangsa obong rom bito kumpro kanani hini hingkai ani mo short kurti rok suit rok mo kurti rok bai tang kuno pujani mane puja guri puro kanani hini paimani ya obong ka ang বাইরে নকর কাহা ইউজ খালাইনি kanani hini nahar mase ri to tongo kering ya ri kha kubang no tongo haipono ang pura tuntu ni thaka agini selaino aponi bagoi sakam moni kotha saksang moni nam jogo khubo phungka tawana aram khai tongmani bagoi barawa agin sai phungka agi ka ang tiksa halka tiksa sakkeram tongmani tabu hingka ang phungoi thaka aboni baga ani ri rok kaisa pano ujung sagi friend song aboni baga ang tabu ri shopping khlai ma tongo bare ri bona hari ma tongo boi thaman baga ani ri rok ujung sagi ni bagoi hingkai ko ati hini nahar mani hingkai tinin baga asal friend song te busu phunga na hai ma tongo ang te busu phungnai saiman togo mai to kubang saya ai hai thunu mai ko ko sai ma ta ko musu kije kije si mai sao hai pan ji phungo kam si khlai yani kai
emne to boyos ni guni phua ani boyos bani ang sangu phua cái tabo to phua ni chora ni ble cái apon bago no tini chora te asok no friend song ko cái jotono no hambai ani blog nai to mong bagoi ani blog je nai nai ani friend song narona ang puti hambai wo noro ano subscribe to bagoi te hamjoge ani video nai man bagoi cái nai tong di ani video norok tebo nogano katal video ang to punai je jaman sak je ani somoi tong purong kang video lai nai norok bagoi tan video nai to nai to ya to blog khai ma to boro sinama rong ni hai nai to ka khlai manai ba bare buru gan musawo do sabe acting rok khlai ate acting rong to mano mama to mano hai puno amti rok kai je nayok nayika rok borok rek khlai mano sung to blog khlai na do sung ja sini je nom sumo kuno ko am suk se kai friend song asok no ni ba